Чӑваш Енри кашни районта вырма пырать. Хальлӗхе 227 пин ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. Ҫакӑ ӗҫе кӗртмелли лаптӑкӑн 75 проценчӗ шутланать. Паянлӑха 464 пин тонна тӗшӗленӗ. Елчӗк, Патӑрьел, Канаш районӗсенче вырма вӗҫленсе пырать. Асӑннӑ муниципалитетсенче вырмалли лаптӑкӑн 90 ытла процентне пухса кӗртнӗ. Вырма ӗҫӗсемпе пӗрлех ака-суха ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Республикӑри вунӑ районта кӗрхи культурӑсем акаҫҫӗ. Палӑртмалла, ку ӗҫе кӑҫал пӗрремӗш ҫӗрпӳсемпе куславккасем пуҫӑннӑ. Малтисен ӗҫсем мӗнле пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫавал тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Ҫурла уйӑхӗ ҫӗр ӗҫченӗшӗн хӗрӳ вӑхӑт. Тӗш тырра пуҫтарса илме те, кӗрхи культурӑсене акса та ӗлкӗрмелле. Кашни ӗҫӗн хӑйӗн вӑхӑчӗ, ӑна вӑхӑтра пурнӑҫламалла, тет Ҫӗрпӳ районӗнчи Куснар хуҫалӑх ӗҫченӗ Олег Андриянов. Вӑл 38 ҫул тимӗр утпа ӗҫлет. Техникӑна тирпейлӗ тытнӑшӑн кӑҫал ӑна ҫӗнӗ трактор шанса панӑ. Руль пӑрас енчен ҫӑмӑл, питӗ ҫӑмӑл пурӑна вырӑнтах ҫаврӑнатӑн. Гидравлика ман питӗ килӗшет. Йӑлтах вӑхӑтра ӗҫлесе пырать агрегатсене. Урӑх мӗн енчен те. Это ҫав ҫаврӑнас енчен туртас туртӑм вӑйӗ халь ман 80 шутланать вӑл. Любой ҫанталӑкра бомба тӗрленӗ ӗҫсем тума пултаратпӑр. Хӗр ҫӗнӗ тракторпа ӗҫлес кӑмӑл татах та ӳсет, тет Олег Николаевич. Кабинӑра силлентермест, шӑв-шав кӗмест, сывлӑш сивӗтмелли хатӗр те пур. Ҫанталӑк май парсан акана ик эрнере вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ ҫӗрпӳсем. Ӗҫ хӑвӑртлӑхӗ, паллах, техника юсавлӑхӗнчен нумай килет. Эпир кӑҫал техника этот, кӗркунне татах ҫӗнӗ илесшӗн. Пӗлтӗр эпир 80 миллионлӑх техника илтӗмӗр. Пирӗн плансем 75% таран мехпарк ҫӗнетсе илме. Пока программӑсем пур чухне ҫак программӑсемпе усӑ курса юласшӑн. Ҫак программӑсем, конечно, сире вӑйлӑ пулӑш параҫ пире. Ҫӑмӑллӑх пур, туйӑнать. Хуҫалӑхра ака-суха ҫиччӗмӗш кун пырать. 200 гектара яхӑн лаптӑк ҫинче кӗрхи тулӑ акнӑ ӗнтӗ. Пӗтӗмпе пин гектар ҫинче акма тӗллев лартнӑ. Халӗ пек мар. Алпа тырӑ пушатмастпӑр, он машин килет, шнакпа тырӑ орса тӑратпӑр. Эпир кунта ҫӑлкки ҫинче хамӑр напарникпа тырӑ мӗнле каннисене ӗнтӗ ҫав тусан чул ларасран пӑхкаласа тӑратпӑр. Так ӗҫсем чиперех пулаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче пӗтӗмпе 7000 гектар лаптӑка акмалла. Хальлӗхе ҫиччӗрӗшне ӗҫе кӗртнӗ. Ака малалла пырать. Ҫӗрпӳ районӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин, Павел Лисицын.